uɣalen d Ibellirǧen ɣur-neɣ, ar dagini lǧiran-nneɣ Ibellirǧen, i iruḥen wwin kra n wussan n les vacances deg unebdu-nni, akken ad uɣalen d leɛcuc-nsen, akka am akken i ttwalim, d amezwaru gar wid i d-iwwḍen, llan wid d-iwwḍen tama nniḍen n l'axe akini, Tizi Wezzu, Wad Ɛisi, ruḥ akkenni alamma d Friḥa, ttɛeccicen sufella n les poteaux n trisiti, akka tettwalim d akken yewweḍ-d, akka d-yettban yecbeḥ, yemreḥ, zeddig, d acu kan kra n wussan ad yebdu ad imessex, axaṭer ttruḥun ar les décharges, din i setten, ur ttaṣlen ara akka am zik, akken ttaṣlazen izerma, neɣ iḥerbuyen, neɣ tiɣirmawin, akked wayen ttafen i lqaɛa, ama, lmuhim, ayen d-ufan i lqaɛa, ttaṣlazen di lqaɛa, bien sûr. Zik akkagi, nessen-iten, Ibellirǧen cebḥen mliḥ. Mi nekkni tura, ad d-awḍen cebḥen mliḥ, umbeɛd ad bdun ad mesxen, am wakken i d-iwwḍen akkagi tura yecbeḥ. Kra n wussan ad twalim yettbeddil la couleur. Ad d-awḍen wiyiḍ, bien sûr, ttnaɣen ɣef leɛcuc yellan, llan déjà, ma d wiyiḍ ad bnun leɛcuc yiwet yiwet, lewhayem amek i sen-bennun, ad d-ittawi asɣar ar wayeḍ, asɣar ar wayeḍ, armi yessuli lɛecc-is, wa ad sɛun timellayin, umbeɛd timellayin ad zedren fell-as, umbeɛd ad fruxen, ad sen-id-ttawin ad ččen, umbeɛd lɛecc ad yeččar, imi ara yeččar ad ttemzeggaren, tiswiɛin ttnaɣen, llan wid min ineqqen, ad ten-nɣen, ad ten-id-ḍeggren d akessar, uqbel ad yissin ad yafeg. Muqlet acḥal yecbeḥ, voilà, d Ibellirǧen i d-yeqqlen, ttruḥun généralement ɣer lǧiha n Portugal, lǧiha akkit anda semmeḍ lḥal, umbeɛd ttuɣalen-d imi ara yeqwu usemmiḍ mliḥ, ttṣubbun, ttuɣalen-d arma d akkenni ɣur-neɣ. Voilà, c'est, amek i qqaren, donc, ils sont migratoires, ttmigrin, ttmigrin. Voilà. Tagi d tamdint n Tizi Uzzu, umi nniɣ ass amerbuḥ, ar tufat.